Bisa. Patung tiban. Oh, tempat pariwisata. Bekremasi. Wéh, tongos bernasi. Wéh, ci, jangan ci, apa lélé ci, Bang? Apa né? Tak kujang né. Tak kujang apa? Tak kujang. Kujang apa? Tak kumis, tak jenggot. Jenang ci, jenang oké, ci. Aduh. Tiang ada. Wéh. Ini apa, apa ci né? Kode kapan ci, apa ci mai? Wih, wih. Kéngkén. Nyonyo yang nyemak, oh. Kéngkén, ada sih dari sini nyonyo. Ada yang kena lu di kayang lalu kéngkén né. Ini sebenarnya né. Ini beli. Ini sebenarnya, Cang. Ya. Ini sebenarnya ini. Ini sebenarnya Nyai aja ada di kayangan dalem Krijani. Ini beli. Dia benar matakon ini dari dalem beli ini yang sebenarnya celapat, celapat. Oh, ya, ini ngoyong di kuping Cang. Cang, Nyai, nak ngalih gaé. Lah, itu dia. Eh, Cang masih ngalih gaé, Nyai dong nih. Eh, yang mriki nak wénten di kayangan dalem lagi nunas ica. Yang nunas ica dini. Ya, mesti, mesti tiap respect yang kerupuk di Kediri. Di jam kerupuk. Di Kediri. Apa? Beli, pang beli, beli nawang tiang ini jadul wantah widadari beli. Widadari. Tadi ini di Cingawang-ngawang, udah mirip, udah mirip. Iya, iya, iya. Yang itu dah, oh, saksi. Dari niki. Dari. Terus niki kayangan dalem. Nggih. Yén ka kayangan dalem, dari main delapan-delapan ka kayangan dalem, nunas ica, niki tawang beli. Yén sing ada ulung, nak ka kayangan dalem, pasti muruk meliang. Berarti beli jadul, berarti main muruk meliang, kan, Sa? Sing muruk meliang. Munang ya. Cika munang. Baju munang, Sa. Jeg ngisi jadul pasti siang mana nanti mirah nih. Orang aku ini ada ini. Ini sih maksud, Cang. Karena Cang ingat tugas Cang ngulu-ngulu walian yang kali ini ada Cang ada di mirah. Ini gimana? Ini gimana? Ini rarung, itunya. Wah. Eh, madan karung tuh. Karung. Karung. Karung ini jani mati, sing ingat. Eh, beli. Ul. Adi ci anu. Eh, kalau Cina pada sekelas ya kita main Cina. Eh, awas tapi gitu. Memang luwih bungut siang bulan, ya, besar. Pokoknya jadi mati ya. Eh, beli. Beli saja ulah patang ini beli kejaga kancana. Jadi apa cang bisa? Ini ada yang betari, jangan jadi yang betari, jadi aja. Bang Cinawang, cang pengisian ada yang betari, Bang Cinawang. Bang Cinawang nih, coba hidup taruh kain kamu aku. Ya, jangan pakai aku, saya Bang mati lah di Bang Cinawang. Sudah Bang maju. Bukannya tadi udah deket lagi. Jadi kayak gini, kesuang kesaktian ini. Atas nah, dari apa yang bisa? Gusti Patih. Aduh. Iki sisi anu walu nang daerah. Iki, iki karo, iki karo. Dan malu sebenarnya berpikir neneknya sebenarnya teko neneknya. Ada cari. Ya, ada. Ada sia. Kawan Gusti Patih di matakon. Gusti Patih Mantri. Ya, Gusti Patih Mantri. Iya, iya, iya. Weh, karo. Anu, weh. Agung dosa kurang pati. Gedé saking dosa. Oh, mati, mati wong tanpa dosa. Ya, nanti sudah beli. Iya, mungkin nih, pilih sholat. Sing saling kemarin mengada. Nek kami sholat. Itu beli. Iya, itu beli, cina, cina. Oh, kenapa kudu, ci, koyok, ci, ci, ci. Kendo saja sesuatu bungut beli, nah. Nyén kada digowaki, né suba mai raro kal gue bumi dini mai. Bang Cinawang, né suba raro, inan dia ini Bang Cinawang. Kén ada orang yang Bang, Bang, Bang. Ulun apa tabe hujan mari kanang jagat. Né, sampai hujan gedung dekat di Kediri. Iya, mangkana yukti kelok karo kawisayan. Lah enak perang kali lawan sira. Ah, kaya mati. Sakti gadis. Menjudi rupa dadi apa? Dadi apa lu, bencong? Sing nawang nang kesaktian. Dong, kau dadi apa bisa, dong? Lihat nulis jadi. Ini yang dong. Iya, si malu itu. Wah, ini kan kompor, mantap. Lo ada pegawai laundry datang lagi satu. Ayo, Nay, sini, Dang. Eh, kawan-kawan, dadong, dadong. Bang, bang, dadong nyimi, bang, dadong nyimi. Nah, apa bisa? Mati, mimi, bang. Oh, sing bisa. Dadong sakit. Mau nggak? Mau nggak? Keponakan tuh ya. Tadi duduk. Ini, ini, ini. Sakajan beberangan masuk. Kabia. Dan itu yang tadi. Kita becik-becik, kami niki, Ya, wani itu. Tuh, itu ngelek buka sini. Eh, nyajang-nyajang ya, beli apa-apa, dan suka sedot, ada bol, bisa itu yang medali, berarti. Waduh! Weh, walu daso, Nyai, weh, weh. Papan kita nganu, wong mari kenang jagat. Sira Yayan Dengki, lah, karyana pati, ri prayo amangun jiwa pramanan. Tawak-tawak, pikiran ampun keras-keras, keras kumis, eh. Sing dadi gedé nih. Ayo, nih. Iya, saya wakian, aduh. Kuat, pikiran kita bunyi, yang mana tawak? Kabia. Iya. Iya. Kabia masuk kelas gitu. Sing bisa ngomong kabia. Eh, di sini ada kabia. Musuh, toh. Pendakian lu kecil, betul, Ci. Eh, aja meleleh, bon, sini. Ah, ini mulai dong, lihat sedot. Bol, sedot ya, bol, ya. Ah, betul. Cang bol, cang sedot ini. Eh, Ci, depan angkat, ini, Ci, depan. Jangan jek kengkeng bicara nih. Cang bol, cang sedot. Eh, cek matian, matian. Eh. Ya. Nyén orang tengai. Eh, cek matian. Inggih, saya wakian, aduh. Inggih. Inggih, sampun terus. Tidak mungkin mirip saya. Mungkin kesaktian saya ini. Jadi, Ciano di situ. Widang ini. Yang si main mau widangan ini di Panci Nawang. Yan mangkana luir kadi demikian. Yen saja kéto, cara kowe. Menawi kita natan pawuruh. Mirip Déwa sing nawang. Sira Rakayana Patih sampun pepek tekaning makudang aji sastra. Doyana menangian Rakayana Patih. Wanya dateng ing kéné bripraya. Oh, tengah kerana waké padi mai ke kuwen Jawa ni, kula bos pepek sastra. Gedé, ibu belah gedé. Pan paban jiwa jingawur, muni. Apa bawéné mémé ada di sini? Napi jani bawéné yén tidak ada suning, Ratu? Wiréh mémé suba gelar ane madan aji. Darma mémé kula mémé ane madan. Yaya. Amang ada luar tadi nikahnya to. Tadi apa? Manyuti rupa kita kayu mangké. Sira ya ya dengan ayo dengan. Yén mula cai saja dong. Nolih kau sisa. Nah, ada jani. Dadi apa? Kéwala yadnya yadnya sing apa. Do dadi dharma wacana dini kal dadi apa, bodoh. Nah, jadi boleh percaya kawan. Oke, dulu, dulu, jangan ketemu. Sing ini biasa iring, iring. Boleh, kita tak saya ini jadi. Sing ini. Wih, Déwa Ratu. Aduh, layak keluar silat soal. Terus, terus, terus. Apa sih? benar-benar luir karura kara. Awi sayan uli sila walu nanding. Kéwala, kéné. Mapan ulun pinaka tabing wijan parikanan. Beli Prayu. Mangké memecah wadah kita. Ya, sing bungah, déwa lakar mati di dunia. Alon-alon, Gusti. Sira Yayan dadi Ratu Adipati. Sampun weruh warikana. Arep, arep lawan sira ya niki. Wah, wah, ya depan. Aduh. Aduh.